mwyn uchafu tyfiant y gansol porfa, rhaid i laswell gael ei bori mewn un digwyddiad ac yna gael digon o orffwys. Dydy pori parhaus ddim yn galluogi'r porfa i adeiladu arwynebedd dail, i uchafu photosynthesis, i hybu tyfiant. Mae pori dail ifanc yn barhaus yn lleihau ystorfa fwyd o amgylch y gwraidd ac yn arwain at ddirywiad porfa cynhyrchiol, a cynnydd yn y canan o laswell anghynhyrchiol. Yn yr un mor sydd wedi digwydd i'r porfa yma, sydd wedi cael ei bori'n barhaus yn ystod y gaeaf. Cyfnod gorffwys glaswell yw'r nifer o ddyddiau rhwng pan mae da byw yn gadael ardal bori hyd at pan mae'r borfa yn barod i gael ei bori eto. Yn gyffredinol, yn ystod y tymor tyfu, mae glaswell cynhyrchiol angen rhwng 20 a 30 diwrnod i adfer. Mae cyfnod hwn hefyd yn cael ei adnabod fel y hyd y cylchdro, neu rotation length. Mae hyd y cylchdro yn cael ei ddylanwadu'n fawr gan gyfradd tyfiant glaswell. Dyma enghreifftiau egluro. Yn arferol mi fysa ni'n targedu gweddilleb o 1500 ac yn targedu gorchudd mynediad o ddeutu 2800. Hyn yn golygu bod ti angen tyfu 1300 yn y cyfnod yma. Yng nghanol y tymor tyfu, gall fod yn tyfu o ddeutu 45 kg drai mater hectar y diwrnod, sy'n golygu bod y borfa yma angen 29 diwrnod orffwys, sef hyd cylchdro 29 diwrnod. Pan mae porfa'n tyfu ar ei brig, gall fod yn tyfu o ddeutu 80 kg drai mater hectar y diwrnod. Yn y sefyllfa yma, gallwn fod yn ôl mewn sefyllfa lle da angen pori eto mewn 16 diwrnod, sef hyd cylchdro o 16 diwrnod. Er mwyn rheoli'r hyd cylchdro'n effeithiol, rhaid addasu'r hyd cylchdro yn ôl faint mae'n dyfu. Os yw'r hyd cylchdro'n rhy hir, hynny ydy bod y da byw yn rhy araf yn mynd o amgylch, bydd gormod y fwyd yn adeiladu o'i blaen a bydd ansawdd yn dirywio. Os yw'r hyd cylchdro'n rhy fyr, hynny ydy bod y da byw yn mynd o amgylch y rhy gyflym, yna byddwn nhw'n rhedeg allan o fwyd. Dyma ddulliau o ehangu a byrhau y hyd cylchdro. Mae darparu cyfnod gorffwys digonol yn y gaeaf yn hanfodol mwyn osgoi diriwiad porfa ac i uchafu tyfiant gwanwyn. Mae hyd y cyfnod gorffwys gaeaf yn ddibynnol ar botensial tyfiant hydref a gaeaf y fferm, a gall amrywio o 90 i 150 diwrnod. Mae cynllunio cyllideb bwyd gaeaf yn hanfodol mwyn cyflawni y cyfnod gorffwys gaeaf dymunol. Yn y fideo nesaf, byddai'n egluro sut i benderfynu ar meintiau paddock addas ar gyfer amgylcheddau gwahanol.